Oui, Jean-Marc, pour aujourd'hui, e per vos, auditors fidèls de La Lenga d'aquí, chausissèro lo mot baston. Lo baston es lo morcèu de bòsc qu'utilizan los pastres e los randonhaires per arpentar monts e vaus. Ajuda per marchar, subretot quand l'apent es fòrt, per tenir l'equilibri, per possar, per se retenir. Mas lo baston pòt pereu servir a bastonar, tant coma dins l'expression donar la pastenaia o lo baston. Alora, dins aqueste sens, lo baston se pòt dire pereu la trica, lo trisso o la tavèla. Per completar la familha, existisson lo vèrbe bastonar, lo bastonet, lo bastonàs e la bastonà, que degun jamai a plaser de prendre, a despart belèu dels masochistas. A la revista!